Ketika boneq tembaca, ite leq mazhab Syafi'i awal sembahyang te, bacan te, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Ini juga pengajaran, ya, Nabi Ibrahim ketika ne mete neneq no. Ketika ne mengenal Tuhan, Nabi Ibrahim dalam Quran surat Al-Anfal sine nyebut, ya, awalne lengan bintang, setelahne sine bulan, setelahne sine matahari. Bintang julu paranne Tuhan, setelahne sine bulan paranne Tuhan, setelahne sine matahari paranne Tuhan. Nah, beru ne yakin, berkesimpulan Nabi Ibrahim dalam Al-Quran badai tengenang, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan al wahid wa huwa minal itsnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man sadza sadza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, puji syukur kepada bareng-bareng sampeang ulih natif Allah Subhanahu wa taala. Simasinya deta berbagai macam nikmatna, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine, leq bulan baru, bulan Muharram, tahun baru 1445 Hijrah, maraq mauq ite pade bareng-bareng lanjutan kajiante leq masjid secara leite leq Batu Beli. Jadi tentune pertemuante sine, muzakarahte sine semata-mata kasih sayang dengan Allah Subhanahu wa taala, si patut te pade syukurin. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ngajar ite, si bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, muzakarahte saat sine, te saling ingetang, tentune kin selapuqte bahwasane si ngajarang adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi si hak ngajarang adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itene sipatne pade muzakarah, ite pade saling ingetang. Perlu te pade saling ingetang karena ite manusia. Manusiane melekat mahalul khata wa nisyan, yaitu salaq kance lupaq. Karena ite girang lupaq, perlu te pade saling ingetang. Yang tesebut aran muzakarah. Ya, si ngajarang si hak adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi muzakarahte saat sine leq bulan Muharram tahun baru 1445 Hijrah. Ya, jadi sendeqman te pade lanjutang muzakarahte, perlu teingetang dalam sebuah terangan bimbingan mengatakan bahwasane "Ta'allamu fa innal ilma ruhul a'mal." Ada ungkapan mengatakan, "Ta'allamu fa innal ilma ruhul a'mal." Jari, da pada ngaji, mara bahasa perintah. Ya, ta pada ngaji, fa innal ilma ruhul a'mal. Sesungguhna ilmu sina adalah ruh lengan sekalian pegawean. Jadi, selapuq pegawean ini adalah ruhna adalah ilmu. Ampoq temu ilmu, tentuna dengan cara ta pada muzakarah. Ya, dengan cara ta pada tuntut ya. Al-amalu bila ilmin la yufidu. Pegawean lamun ndeq tengadu ilmu, la yufidu, ndeq naraq faedahna. Ya, gawe-gawe sesuatu, laguq ndaraq ilmu sina, la yufidu, ndeq naraq faedahna. Al ilmu bila amalin junun, nanya buat ya. Sedangkan araq ilmu no laguq ndeq tegawe ya, ibaratangna mara dengan gila. Ya, meta-meta ilmu laguq ndeq negawe ya. Dene pertama, bahwasana amal lamun ndaraq ilmu no ndeq naraq faedahna. Demikian juga ketika ilmu lamun ndeq tegawe ya, junun. Ya, junun. Neneng Imam Ibnu Ruslan dah dalam kitab Zubatna sina, mu'adzabun min qabri ubadil wasan, nanya buat ya, ino dengan sina tersiksa ya juluan ketimbang dengan si nyembah patung nu. In qara'tal ilma mi'atu sanah, walaupun ta pada ngaji sampai ratusan tahun. Ya, ratusan tahun tengaji, ta pada belajar ilmu, laguq ndeq tegawe ya, istilahangna ya junun bahasa Arabna, mara bahasanta mara dengan gila nu. Ya, au alimta alfu kutubin, atau tao ta siu macam kitab. Ya, siu macam kitab mutolaahanta. Siu macam kitab bacanta, laguq ndeq tegawe ya. La yakunu mufidan, ndeq naraq faedahna. Jadi, tujuan ta pada muzakarah tentuna tetau ilmu no tegawe sekemampuan no. Jadi, dua hal sini. Ketika ta pada gawe pegawean, tentuna naraq pengetahuan ta tentang pekerjaan tersebut. Si kedua, lamun ta pada bedue ilmu, ta pada mau ngamalang ya. Ya, ta berusaha ngamalang ya. Ini jadi awal ya, buka kajian ta di bulan Muharram tahun 1445 Hijrah. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi pembukaannya tiang ngadu sebuah istilah waktu kami girang ngaji ilmu alat nahu, araq aran sebutna babu. Setiap nyebut babu sina, pasti na ai hada babu. Ya, ai hada babu, ya. Ai tuna huruf tafsiriyah, ai harfu tafsiriyah, ha harfu tanbih. Araq istilahna ai hada babu. Ha sina tanbih. Ingetan tiang lamun ajar tentang tanbih. Apa makna tanbih sina? Pelihara si wah liwat, jaga si gin dateng. Ya, pelihara si wah liwat, jaga si gin dateng. Dalam hal sini harus ta pada tao bulan-bulan sebelum dengan bulan Muharram, terutama bulan Zulhijjah. Memang dalam terangan telu bulan sina, Syawal, Zulqa'dah, kanca Zulhijjah, ini bulan haji. Dalam Al-Quran nyebut ya, "Al-hajju asyhurum ma'lumat." Jari haji sina wah keruan bulanna, taoqna bulanna. Deh, wah langan laeq, wah taoqna bulan haji si masyarakat sina. Ya, si jemaah-jemaah, si masyarakat, datang Islam wah taoqna bulan-bulan haji. Maka sekena al-hajju asyhurum ma'lumat, jari bulan haji no wah keruan, wah waktuna, yaitu bulan Syawal, Zulqa'dah, kanca Zulhijjah. Nah, tene jemaah sekalian, sindeqman bulan Muharram, yaitu bulan Zulhijjah, bulan terakhir. Yang dalam Al-Quran ngenang, "Inna iddatasy syuhur indallah isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arbaatun hurum." Sesungguhnya hitungan bulan di sisi Allah na lueqna 12 bulan. Bulan terakhir rubin bulan Zulhijjah. Ya, bulan Zulhijjah. Bulan pertama adalah bulan Muharram. Ya, bulan Muharram bulan pertama, bulan Zulhijjah bulan terakhir. Napi gin ta pada gitaq leq bulan Zulhijjah ne, tene ngingetang ita keluarga Nabi Ibrahim alaihi salam, si keduane tene toq puncak ibadah haji. Ya, ngingetang ita tentang keluarga Nabi Ibrahim. Beruq te sepade sembahyang asar ne, leq tahiyat akhir bacante, "Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama barakta ala Sayyidina," ne maraq nyebut. Dua tene, "Kama shallaita ala Ibrahim," kance "Kama barakta ala Ibrahim." Ye ngingetang ita keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam, bagian dengan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika boneq tembaca, ita leq mazhab Syafi'i awal sembahyang te, bacante, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Ini juga pengajaran, ya, Nabi Ibrahim ketika ne mete neneq no. Ketika ne mengenal Tuhan, Nabi Ibrahim dalam Quran surat Al-Anfal sine nyebut, ya, awalne lengan bintang, setelahne sine bulan, setelahne sine matahari. Bintang juluq paranne Tuhan, setelahne sine bulan paranne Tuhan, setelahne sine matahari paranne Tuhan. Nah, beruq ne yakin, berkesimpulan Nabi Ibrahim dalam Al-Quran badai tengenang, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Jadi ketika tebaca ya beruq, berarti ini salah satu pemahaman benar Nabi Ibrahim alaihi salam tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ita pun ketika tegawe ibadah sembahyang ne, nah, ini ya lamun tengenang wajjahtu wajhiya lilladzi, berarti ita ngadu lafaz lengan hadis padu tetap. Mara base si beruq ne, setiap pegawean-pegawean sine harus naraq ilmu te. Harus te bedue ilmu. Yen tembaca ngenang wajjahtu wajhiya, ndeq tengenang inni wajjahtu, berarti lamun tengenang wajjahtu wajhiya, ine ita ngadu lafaz hadis. Ya, lengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah becerita, Nabi ente ketika ne sembahyang takbir, sindeq neman baca Fatihah, bacane wajjahtu wajhiya. Laguq leq kitab-kitab fikih sine, inni wajjahtu ne. Tuluqangne ya inni. Ya, lamun dengan renungang ya, secara bahasa taukid ine, taukid sine menghilangkan keraguan. Ya, sesungguhne aku sine, apa? Artinya tetu-tetu aku sine wajjahtu wajhiya, menghadapkan diriku leq zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih tegas ya, lamun tengenang inni wajjahtu. Ya, karena ngadu lafaz inna, araq ya damir mutakallim wahdah, kembali tipaq ite siq baca ya, ite benar-benar menghadap uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika ite nyebut bulan Zulhijjah, paling tidak ini jemaah sekalian deh, tentang keluarga Nabi Ibrahim. Ya, jadi keluarga Nabi Ibrahim sine mudah-mudahan terus te pade tauladanin ya. Ite si jadi keluarga saat sine sebagai seorang ayah Nabi Ibrahim alaihissalam, sebagai seorang istri ya ibu-ibu misalnya. Ya, ketika Nabi Ismail sine bije jarin te sine. Minta kita kehebatan keluarga Nabi Ibrahim, misal dalam Al-Quran bercerita ngenang falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adzbahuka fanzur madza tara. Artinya tene ketika ne wah mulai ya wah beleq wah toi bekedek-kedek Nabi Ismail sine, kejekan demen kita ya si mami dan Nabi Ibrahim, turun perintah Allah. Ya pada inni ara fil manam. Tene mimpi tene lamun Nabi wahyu wah sine. Inni ara fil manam Aku ngimpi ngene. Dalem tinde sine, "Anni adzbahuka fanzur madza tara." Perintahne, gen nyembelih side Nabi Ismail, ngumbe pendapetde. Apa jawaban Nabi Ismail? "Ya abati, he mami, if'al ma tu'maru, satajiduni insyaallah." Silahkan mami, lamun perintah Allah, gawe wah ya, insyaallah, dait tiang dalam keadaan sabar. Luar biasa. Sebagai seorang ayah, sine kan perintah ini, laguq tetep nengenang, "Fanzur madza tara." Ngumbe pendapetde. Karena Nabi jana, pada bahasan tite no, kedakate nyuruh bija nyente sembahyang no, bah, araq tata carante kan no. Nyente nyuruh yang ngaji, araq tata carante. Nyente nyuruh sembahyang, bendaq tegemes selalu, ya. Walaupun perintah, kita Nabi Ibrahim ne, perintah sine laguq apa kena? "Fanzur madza tara." Ngumbe pendapetde ngene. Kan suruqne ku nyembelih side Ismail ne siq Allah ngene, ngumbe pendapetde ngene. Sebagai dengan tuaq bung bemeren te mula kan, laguq ini sebuah pengajaran penting, ya, tentang sai, tentang Nabi Ibrahim alaihissalam. Patut pada tauladanin. Sedangkan sebagai anak, Nabi Ismail ngene, "Ya abati if'al ma tu'maru." He mami, ngene kah gawe wah. Ya, gawe wah apa siq perintahne siq Allah, insyaallah dait tiang dalam keadaan sabar. Ini sebuah apa? Sebuah berita luar biasa, badaqne te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Nah, sedangkan ketika tenyebut Siti Hajar ne luar biasa kesabaranne lah ibu-ibu, taoqne sine. Ya. Jadi ibu-ibu sine ya, mudah-mudahan nomor Siti Hajar nu, ya. Yang dalam Al-Quran ketika ne jengok keluargane leq Mekah sine, bedait ie kance Siti Hajar, ketika nuleq malik tipaq Palestin, ya. Balikne si Siti Hajar sine enggaq-enggaqne peketuananne, "Hai Nabi Ibrahim, sai nyuruq side noloq kami teneng ne? Apakah kemeleqde atau kemeleq Allah?" Jawabne si Nabi Ibrahim, "Ini adalah perintah Allah." Yang nongkakne, oh, kehuliq, wah, tenang Siti Hajar no. Ya, lamun tebaca cerita dengan Siti Hajar ne, ba, ibu-ibu no harus tabah dalam berkeluarga kan, sabar, segalane. Kita ketaatan, kesabaran dengan Siti Hajar no. Walaupun dengan ketika ne bedait, jadi tetap Nabi Ibrahim no nampaqang ketenangan, ndeq ne merasa sedih, ya. Ketika ne uleq malik tipaq Palestin, laguq leq Jabal Kubes, nah, tenang pernah terkenal doa dalam Al-Quran ngenang, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Mari bahasante, "Rabbana," neneq kaji. "Inni askantu min zurriyati," sesungguhne, mari bahasante sine, sebagian keluargangku toloqku teneng. Min sine min tab'id, ya, sebagian. Sebagian keluarga Nabi Ibrahim araq leq Mekah, sebahagian sine araq leq Palestin. Leq Palestin sine Siti Sarah bareng Nabi Ishak alaihi salam. Lamun leq Mekah sine Siti Hajar kance Nabi Ismail alaihi salam. Jadi, wah Jabal Kubes no pun gitaq deduane sambil ne bedoe, uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, keluarga Ibrahim sine patut tepada tauladanin, dih. Sedangkan leq bulan Zulhijjah si penting dah ibadah ritual haji sine, jemaah sekalian. Dalam hal ibadah haji sine, pertama si perlu tepada taoq tentang tarikh. Tarikh haji sine, lamun tengadu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran surat Al Imran ayat 97, si ngenang, "Walillahi 'alan nas hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Jadi syariat haji sine, lamun tengadu ayat sine, tesyariatang haji pada tahun keempat Hijrah. Ya, syariat haji sine leq tahun keempat Hijrah. 4 tahun Nabi ente leq Madinah. Laguq menurut jumhur ulama, syariat haji sine tahun ke-9 Hijrah. Ya, tahun ke-9 Hijrah syariat haji sine. Tesyariatang haji leq umat Islam sine tahun ke-9 Hijrah. Ya kumbene tene wah buiq berhala-berhala siq araq leq Ka'bah sine. Karena sebelumne pada tahun ke-8 Hijrah tene taklukangne kota Mekah siq Rasulullah bareng sahabat. Fathu Mekah aranne, ya pun araq Quran, dalem Al-Quran ngenang iza jaa nasrullahi wal fath. Fath ne artine wah taklukangne, kuasaine kota Mekah siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebelumne sine araq aranne Umratul Qadha aranne. Ya, karena waktu Nabi ente gen tame tipaq Mekah, balaqne siq dengan Quraisy, taun sine ndeq kanggo tame tipaq Mekah, taun mudi. Terimaqne siq Rasulullah, ya aranne perjanjian Hudaibiyah. Terjanji perjanjian Hudaibiyah sine, terimaqne siq Nabi ente sine, ketika terimaq ya, taun mudi siapangne diriq Nabi ente bareng sahabatne, ndih. Engka ketika ne tahun ke-9 Hijrah sine, siq jari Amirul Hajj ne adalah Abu Bakar Siddiq. Ling riwayat ratusan ribu sahabat berhaji tene. Ya, baru pada tahun ke-10 Hijrah, Nabi ente berhaji. Ya, Rasul sallallahu alaihi wasallam berhaji pada tahun ke-10 Hijrah. Maka Nabi ente sine araq sekali ne berhaji, yaitu tahun ke-10 Hijrah. Tahun ke-11 Hijrah, Nabi ente wafat. Nabi ente ninggal dunia tahun ke-11 Hijrah. Nabi ente berhaji tahun ke-10 Hijrah. Ya, haji pertama sekaligus haji si terakhir. Ning riwayat ketika Nabi sine berhaji sekitar karangan 82 jelo usia lengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun araq sekali Nabi ente berhaji, dalam Islam sine apa, telu model haji sine, araq aranne haji ifrad, araq aranne haji qiran, araq aranne haji tamattu aranne. Tetelu-telune sine tesyariatang bau tekadu dalam agama. Ne, laguq Nabi ente araq sekali ne berhaji pada tahun ke-10 Hijrah. Ini jemaah sekalian, di tentang syariat haji sine, lamun tengah dua ayat Quran surat Al Imran, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila," ling ulama berarti syariat haji sine tahun ke-4 Hijrah. Laguq ling jumhur ulama, syariat haji sine pada tahun ke-9 Hijrah, wah buiq berhala-berhala siq araq di sekitar Ka'bah sine, hancurangne pada tahun ke-8 Hijrah. Terus si kedua, ibadah haji si perlu kebiasaan dengan si berhaji, girang ia beserakalan. Jadi betul dia beserakal dah, ndih. Mun araq dengan berhaji beserakalan. Si ndeqman serakal sine bacane barzanji. Ya. Bacane barzanji. Dalam keterangan nyebut likulli syai'in alamah, setiap sesuatu bedoe tanda. Lamun lagi musim apa aranne, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, girang beserakalan berarti dengan berhaji, serakalan, ya. Laguq ite sering ite kadang-kadang serakal doang perhatian te laguq ndeq tegitaq nilai barzanji. Nilai barzanji ini kan seolah-olah yang ngenalang ite, ndekatang ite tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tiang demen gatin dengar agol-agol, terutama leq bale sebagainya, dengan demen tiang dengar agol dengan beserakalan, ya. Laguq tiang agak kerasan, berarti atasan suarane, ya, ketika serakal no. Ndih, laguq tiang mesti inget waktu ngenang jawaban si ngenang apa nyebut ya, Adam Siti Hawa, datuqne si moyang kite. Wafatne di tanah Jeddah, tanamnya di luar kota. Air Zam-Zam, Ka'batullah. Ya. Jadi ketika nyebutin, kan ngingetang ite selapuqne araq leq Mekah. Ya. Jadi ite biasayang kebiasaan bagus, maraq misal serakalan, barzanji sine ndaq tepade pandih dekatang diri te tipaq apa aran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ake te lebih kenal, ya, ake te lebih dekat dengan sosok Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mun taharepang ketika baca Barzanji sine, mudah-mudahan te pade taoq maknane, ya. Mun taoq maknane kan ape si bacane si dengan si baca ya sine ja paham ite, ya, ceritane waktu ngumbe Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, te endah ketika te pade berhaji, girang ya walimah, begawe. Yang berpendapat perlu walimatus safar. Biasa mun dengan walimah begawe sine, tulisne yang nang mohon doa semoga mendapatkan haji yang mabrur. Perhatian kata mohon doa. Ya, mun perhatian ketika dengan berhaji sine lah. Ngadu pesawat. Nggih, ketika ngadu pesawat sine, laguq mudah-mudahan jauqang siq Allah. Yang pedoane ngenang, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin." Maha suci Allah, kelepangne pesawat. Bayangang ya, ye naraq hal-hal kuman error maka dengan la ilah, nemate mesin, nengene la ilaha illallah. Tene butuh doa. Penting doa. Ndeq naraq bu nyelametang manusia kecuali Allah. Perjalanan luar biasa. Ketinggian pesawat pira ribu kaki ne nyebutnya. Ya? Luar biasa. Yang pernah mohon doa, mudah-mudahan ne selamat berangkat, mudah-mudahan ne selamat ulih. Mohon doa. Kita berdoa tengah tipaq Allah. Yang perlu dengan toaq lain bercerita, ketika ne berhaji ngadu kapal laut sine, 3 bulanan, berbulanan ya. Apa ngena? Ndaq ceritaang dengan de bale, lun takut ya berhaji laut. Lun takut ya kumbe ne kanak wah mun samudra terombang-ambing kapalne sine. Ya, jelas karena samudra luas. Demikian juga ketika pesawat, ndeq naraq ceritane dengan si selamet lamun lagi naran an. Butuh doa jemaah sekalian. Penting gati. Di antara dengan si hadir sine, ya, perlu doa yang ya. Mudah-mudahan Allahumma salamatan alaina wa ala bidikal hujjaj wal ghuzat. Kan doa yang te ya. Terus si kedua tene si penting adalah mudah-mudahan nemu haji mabrur. Kan? Mudah-mudahan nemu haji mabrur. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, 14 abad si wah liwat ngenang al-hajjul mabrur. Laisa lahu jaza ilal jannah. Bahkan ada keterangan nyebut ya, eraq leq akhir zaman sine lueq dengan berhaji laguq araq sekeciq si mabrur. Mudah-mudahan tetame si sekeciq sine. Lamun tepanto ya kadang-kadang araq dengan berhaji ni perhatian manasik haji. Padahal hadis kena khudzu anni manasikakum. Lamun de pade berhaji, ne merangkun kuno si, lamun de berhaji dengan Rasul. Manasik. Kadang-kadang jemaah ne berangkat, masih doang ye bedagang. Ndeq doang ngikuti. Nah, ini kena meraba sesi ngone. No, gawe ne pegawean sino ndeq ne berdasarkan ilmu, la yufidu, ndeq naraq faedah. Nah, ndeq naraq faedah. Nah, ya, yang pernah ada seorang ulama aranne Abdullah bin Mubarak. Ya, Abdullah bin Mubarak sine, mamiqne Mubarak sine dalam riwayat, dalam hikayat nyebut ya, seorang hamba, seorang hamba kulit hitam berkebangsaan India ngene. Mubarak ini budak araq raja Islam. Ketika raja Islam sine bedue ya bije jeneng ngene. Bingung ya. Saigin kancane ngawin bijene. Laguq tiba-tiba raja sine ngeno Mubarak, suruqne ye nunggu kebonne. Ketika nunggu kebonne sine, bekunjung seorang raja sine, tiba-tiba ye ngerasa buah-buahanne pedis. Ketika ne pedis, tanggonne Mubarak. Bekan ke ndeq de taoq si mbe si pedis, si mbe si manis ngene. Kan leq de nunggu kebonku ngene. Kan ndeq de taoq si mbe si pedis, si mbe si manis. Apa jawab Mubarak sine? Kan tiang suruq de jaga kebon. Bertahun-tahun tiang jage kebon ne, ndeq tiang wah ngaken buah-buahan tiang. Karena ide nyuruh tiang ngenang jage kebon ne, tiang jage. Ndeq tiang wah ngerasai sekeq-sekeq buah-buahan sine. Angkaq ndeq tiang taoq si mbe si manis, si mbe si pedis, karena tiang suruh dan jage ye doang. Ampoq de beketuan terus, kan aku bingung ini si anakku ngene nyebut ye, lueq dengan mele ini ngene, ya. Menurut ye ngumbe ngene, menurut jaran dengan luar Islam, kadang-kadang harus si ngene, si ngene. Laguq lamun menurut Islam, menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suruh ye pete si bertakwa. Nah, jawaban Mubarak, langsung seorang raja ne mono ide kecen merariq. Ku ngawin ke jasi apa ngene? Dia ku semel aku seorang budak. Aku dengan bedeng ngene, laguq perintah ne si raja, kawin ye yang penelahir Abdullah, seorang ulama zuhud, seorang ulama hadis. Aran Abdullah bin Mubarak. Kan Abdullah bin Mubarak sine ketika ne leq Mekah sine ngene nyebut leq Masjidil Haram sine, gitaqne dengan tawaf, ye ngungkapan sengenang lueqan dengan tawaf, gitaqne jaran doang tawaf. Artine dengan si ndeqne merhatiang manasik hajine. Tata cara tawafne, tata cara saine misalne, tata cara kelakuan-kelakuan ketika nggawe ibadah haji sine. Yang pernah, ini penting gati ketika te pade laloan nang Mekah sine, ndak lupaq walimatus safar, nggih. Ndak lupaq begawe mare basene si syukur te, leq antara ratusan ribu umat Islam leq ne berhaji, bahkan jutaan, ite mauq ite pade berhaji, masa ndeq te pade bersyukur? Naraq manfaat te berhaji sine, naraq sedekahne. Yang kan dalam sebuah kitab nyebut ye, araq sebutne ngenang ndeqne wah berhaji, ndeqman berhaji laguq mabrur. Araq jane wah berhaji laguq ndeqman berhaji ngene. Si mbe ye riwayatne nyebut ye ngenang ndeqman berhaji wah mabrur. Ini cerita masih Abdullah bin Mubarak. Ketika ne leq Masjidil Haram ngene nyebut ye, ye tindoq semendaq, tiba-tiba araq dua dengan pakai jubah dalam mimpine. Dengarne ye dialog. Si sekeqne muni malaikat, noleng riwayat. Si sekeqne muni ngenang, pire lueq nang berhaji nengke ngenang kurang lebih 600.000. Jawabne si sekeq, pire si berhaji, pire si mabrur? Ndaraq sekeq-sekeq mabrur. Kecuali araq sopoq dengan aranne Muwafaq. Leq Damsyik ngene nyebut ye, ye si mabrur. Ngase-ngase ye langsung ye tipaq Damsyik Abdullah bin Mubarak. Nah, ketika Abdullah bin Mubarak sampai Damsyik, bedait ye kance Muwafaq dalam mimpine sine. Ketuan ine ye, kan ngene lalo, ye apa pegaweande? Jawabne ye, si Muwafaq ne ngenang apa ngene bejawab, laeq ku melet berhaji. Aku sine tukang-tukang jait sepatu ngene. Ya, yang petang seneng beketuan, terutama dengan nine ibu-ibu ngono kan. Girang ye mantu-mantu sinetron aran tadi. Araq sinetron apa ngene dan judul sinetron sine tukang bubur naik haji. Tukang bubur naik haji terkenal dengan ine taoqne ine. Tukang bubur naik haji. Ini sebuah tantangan leq ite kan dengan tukang jual bubur pun tek haji. Kan ite jual kelambi ndeqman berhaji. Ite petani ndeqman berhaji. Ite ngaraq sampi melegaq bati sampi. Kan ite berhaji. Kan sebuah dorongan dengan miaq buburne, oh iya berhaji. Ine Muwafaq sine, ning riwayatne tukang jait sepatu. Nah, di suatu ketika, mauq ye ongkos haji sekitar 300 dirham riwayat. Nah, ketika ne mauq ongkos haji gine berhaji, tiba-tiba seninaqne hamil ngidam ngene. Si meletangne rendang. Rendang meletangne. Ketika meletang rendang sine, deket balene toqne araq dengan nine bar ngasuh anak yatim, tamaine ye, ke seninaqku ngene melene ngaken rendang, ku bayarin side. Laguq apa jawaban dengan nine sine? Ngene endah ku bebukaq belide ngene. Aku ngasuh anak yatim, wah telu jelo ku petang makanan ndaraq makanan. Ketimbang ne mate, ketimbang ne kelaparan, di suatu tempat mauq aku bangken jaran. Bangkin jaran no bait kumpaqne, yampe ku kelaang ye ngene. Angkan makanan sine halal leq kami, haram leq side. Yen denger ongkat sine, langsung kepeng hajine, ongkos sai sade sedekahinne ye. Gara-gara sedekahinne ye, artine ape tene? Masaq dengan si berhaji, man istata'a, ye mampu ndeqne gen besedekah. Ndeqne araq gen manfaatne leq sekitarne sine. Ya. Jadi penting sine. Jadi Muwafaq sine, ape ngene bejawab? Sebenarne hajingku ngene mabrurku cukup leq jebak balingku. Karena gitaqku dengan selo ketimbang ye kelaparan, ketimbang ye anu anak yatim ne payu sedekahinku ye kepengku si 300 dinar sine, payu ndeqku berhaji taun sine. Nah, gara-gara kemabruranne sine, ye ampoqne selapuq si 600.000 si hajine ngene milu ye mabrur ling riwayatne. Cerite dengan Abdullah bin Mubarak. Artine te dalam agama tetep due teperhatiang, duribat alaihimuz zillah aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Silahkan bagus hubungan te tipaq Allah, silahkan te pade berhaji kan hubungan te tipaq Allah. Laguq ndaq telupaq leq sekitar te naraq manfaatne. Mun araq dengan berhaji leq selapuq te sine, gi berangkat piran-piran, sai-saine, lamun te belanje, ndaq ndeq sadeq ye. Mane-mane serupiah. Yen te beduit 10.000, 5.000 sadeq. Ne sai-saine sono berhaji. Ya. Laguq ite si berhaji sine, ndaq ketengah harepang sine, karena ite si berhaji dengan mampu. Yang pernah Al-Quran maupun hadis, "Man istata'a ilaihi sabila," ye mampu. Ini riwayat. Dengan araq riwayat nyebut ye berhaji laguq ndeq neman haji ngene. Ini cerite dengan baluqne si Rasul sallallahu alaihi wasallam, aranne Ali Zainal Abidin aranne. Ya, ketika naraq dengan berhaji, kenaqne wah berhaji tetu, ne. Nggih, wah tiang berhaji. Ketika dengan adu ihram sine, araq keniadan ninggalang sifat-sifat sine bagus leq diriq de. Waktu dengan adu pakaian ihram, niat ihram ide. Araq keniadan ngenang gi ninggalang sifat basyariah. Kan ndaraq ngene, oh, ndeq deman berihram. Ndeq deman masih berihram ngene. Ketika ade tawaf leq Ka'bah sine, mauq kide musyahadah jamal Allah. Pandang de ke jamal Allah tonem. Kan ndeq ngene, oh, berarti ndeqman masih nyebut ye. Ketika wukuf leq Padang Arafah, mauq kide musyahadah leq sifat qahar. Sifat qahar Allah. Ape jawabne? Bekan engkah-engkah te wirid-wirid ini kan biasa. Eh? Memang ye mene wukuf leq Arafah. Yo ketika ne sa'i ngene, tene benar-benar kide taubat. Taubatan nasuha untuk tazkiyatun nafsi. Kan ndeq ngene. Karena makna Sofa ne sendiri suci. Makna Marwah nu kebaikan. Dengan si sa'i sine, jalan-jalan kecil lengan Bukit Sofa tipaq Bukit Marwah. Yang pernah sebut ya dalam beberapa keterangan sine, haji lamun ndeq neman berhaji. Ini artine jemaah sekalian, hal-hal sine perlu gati te pade hatiang. Nggih. Angkan tentang haji di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah nyebut ya, "Atimmul hajja wal umrata lillah," nyebut ya. "Atimmul hajja wal umrata lillah," ling Sufyan As-Sauri sine, ne sempurne tujuan te pade berhaji, ndaq naraq karena lain. Misal naraq dengan ye mampu, lalu tipaq Turki pas musim haji, ape ngene? Kah timbang-timbang tuleq kan musim haji, langsung berhaji, padahal ndeq no niatne, ndeqne teme leq ayat, "Atimmul hajja wal umrata lillah." Sedangkan ling Imam Ibnu Habil, si kenane atimmul hajja wal umrata sine haji ifrad kenane. Ya, haji ifradne haji julu ampo umroh. Atimmul hajja, sempurnayang jero haji sine, wal umroh ampo umroh. Lamun umrah bejulu ampo haji, yang penarani niat tamattu nengarani niat. Nggih, ini atimmul hajja wal umrata lillah. Dalam hal sine para hadirin hadirat, yang dirahmati Allah, hal-hal maraq sine perlu te pade pelihara, perlu te pade jaga. Ndih, ini tentang bulan Zulhijjah. Sedangkan ite leq bulan Muharram tote sine, yaitu tahun baru Hijrah. Jari, wah 1445. Wah, ape Hijrah ini tahun wah ini. Ya, ini jaoq te kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pertama, tentang hijrah. Dalam ayat Al-Quran nyebutnya, "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqa lahum maghfiratun wa rizqun karim." Jadi ayat sine nyebut tentang hijrah. Nah, jadi sine tepang ya tahun baru hijrah sine khalifah kedua yaitu sahabat Umar bin Khattab. Nah, tene beberapa hal jemaah sekalian, makna hijrah si pertama adalah meninggalkan. Makna hijrah menjauhkan diri. Makna hijrah juga berpindah. Si kedua, apa sebabna ampoqna hijrah Nabi ente sine? Pertama karena siksaan. Ya, siksana para sahabat. Jadi ketika siksa para sahabat sine, Nabi ngeno para sahabat, ke lamun daraq pada jaga ida, silahkan da pada sugul dengan Mekah. Angkan pertama kali tipaq sahabat sine, apa arane, Afrika. Itu tipaq hijrah Habasah. Ya. Ini sebabnya karena lueq siksaan-siksaan leq umat Islam pada awal Islam sine. Si keduane sine dah sebabnya adalah wafatne paman Nabi Abu Thalib kanca sebiniqan Nabi Siti Khadijah. Hijrah, ndih. Laguq Nabi ente sine hijrahne tipaq Taif, setelahne sine ampoqne tipaq Yasrib. Ya, hijrah tipaq Taif, harapan Nabi ente sine akeqne sambut tie siq keluargane. Araq kalau Nabi Taif laguq, ternyata bajang-bajang Taif sine le pelentong Nabi ente. Dalam riwayat, buiq bercucuran darah Nabi ente sine. Angkan araq dengan siq aran nyupir leq Mekah ne becerite ya. Ya, sampai nengke abadiangne ceritane taoq Nabi ente bawah kurma, darah-darahne masih terjaga. Ya, laguq ada pelajaran penting. Ketika Nabi ente sine, ya, artine tepelentong siq dengan bajang-bajang Taif sine, malaikat nawarin Nabi ente ake nendet siq gunung Uhud, siq gunung bukit sine kene. Bahkan Nabi ente sine lain jawaban. Bedoa Nabi nang, apa nang doa Nabi ente, "Allahummahdi qaumi wa innahum la ya'lamun." Tene araq sopoq ulama, ya, ulama sufi, ketika naraq dengan gitaq macel. Telene luar biasa, ya. Santer tejeda ngorayang. Sehingga araq muridne ngenang ke ide makbul doande ngene. Doayang dengan sine, ake ndaq ne bejigar laloq. Ake ndaq ne tele laloq. Doayang ye ngene. Ake ne ngumbe, ake ne, mare bahasante sine, nerake tipaqne ke mare. Ya, laknat ye ngene. Laguq ternyata seorang sufi sine bedoa tipaq Allah, mudah-mudahan ne sadiq petunjuk siq Allah. Ya doane. Ya sehingga muridne ngenang, "Yuh, bukan doanya bagus kena." Kan dia ngenang nerake mare bahasante. Nah, ini sebuah gambaran deh. Ini yang pernah sebut ya. Karena ketika Nabi ente berdoa ngenang apa doane, "Allahummahdi qaumi wa innahum la ya'lamun." Ya, tentune tene siq gitaqne siq Nabi sine kan masa depan. Ya, boleh jadi nengke sine beberapa masih kafir, mungkin generasi-generasine jadi generasi Islam. Tetep Nabi ente doayang, ya. Berdoa Nabi ente, mudah-mudahan ne sadiq ya petunjuk. Nah, hikmahne sine jemaah sekalian, jadi bebas Nabi ente berdakwah. Ya. Maka mun tang kita hijrah sini sampai leq waktu ente berhaji, insyaallah mun dah berhaji dah ida. Deh, sampai ite leq Madinah, Bandar Udara Amir Muhammad sino, tene muncul ingetan te, ingetan tiang sendiri ketika hijrah Nabi. Benar-benar pertolongan Allah. Lamun ndeq pertolongan Allah, dipastikan daitne gitaqne sedengan Quraisy. Karena masih tandus. Apalagi ne bareng Abu Bakar. Apalagi araq unte kancane. Ini benar-benar pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika hijrahne Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebuah pelajaran dah sekalian te bahwasane bulan Zulhijjah tahun baru sine, tene akeq te masyarakatan tahun hijrah. Mudah-mudahan ketika majlis-majlis ilmu tetep ndak lupa tahun Komariah no. Ya, ndak hanya ite no tahun-tahun atau bulan-bulan Masehi, laguq ndeq te taoq bulan-bulan Komariah. Jadi sekaligus ketika te nyebut tahun baru atau bulan Muharram, ite masyarakatkan tahun hijrah, jemaah sekalian. Deh. Kumbe ne karena bulan Komariah ne taoq te pade ibadah. Misalne, nengke leq bulan Muharram, laun tanggal 10 ne sino aranne Saumu Asyura. Puase Asyura aran. Ndeq nengenang tanggal 10 bulan Agustus, ndeq. Ya, tanggal 10 bulan Muharram. Yang pesahabat Abdullah bin Abbas dalam keterangan hadis, apa nyebut dalam sama Rasul sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura. Ketika Nabi ente sino puase Asyura, wa amara bisiyamihi, perintahne para sahabat berpuasa. Suruqne para sahabat berpuasa. Qalu, "Ya Rasulullah." Sahabat no Nabi ente na, "Ya Rasulullah, innahum yaumun tu'dhamuhul yahud wan nasara." Ini leq 10 Muharram sine adalah hari besar dengan Yahudi, kancan dengan Nasrani, ngene. Maka kita puasa tanggal 10, ngene. Faqala, "Idza kana al-amul muqabil, insyaallah summa," ngene, "sumnal yaum at-tasi." Merabasante, insyaallah, lamun sade aku umur panjang siq Allah, taun mudi. Ya. Taun mudi gin ku mulai puasa tanggal 9. Yang pada ya si sahabat kan ya hari besar dengan Yahudi ne. Bukan kita puasa tanggal 10 no kan ya. Langsung Nabi ngenang, "Lamun sade insya Allah umur panjang, bahwa aku hidup taun mudi ngene, gin ku puasa mulai tanggal 9 bulan Muharram." Qala dengan Abdullah bin Abbas, "Falamma ya'til amul qabil hatta tuwfiya Rasul sallallahu alaihi wasallam." Laguq ndeq neman sampai, ya, taun mudi, Nabi ente sino ninggal dunia. Yang pernah sebut ya si ulama arane sunnah hamiyah. Ya, keinginan Nabi gawe ya, laguq ndeq nemu gawe ya si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diangkat ling ulama dalam kitab nyebut ya, derajat puasa Asyura sino adalah pertama telu jelo, mulai langan tanggal 9, 10, 11. Araq ya dua jelo, yaitu tanggal 9 kanca tanggal 10. Ya, mun kita lun tanggal 10 ne jelo Jumat, berarti Kemis, Jumat, Sabtu. Ya, lamun dua tegawe, Kemis kanca Jumat. Ini, jadi tanggal 9, 10, 11. Tanggal 12, lalang. Tanggal 13, 14, 15, malek puasa. Taranin puasa hari putih. Sauma ayyamil bid nyebut ya, yaitu puasa hari putih. Ini sebenarnya hikmahnya kepada no bulan-bulan Komariah, taoq kepada beribadah ulihne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndih, mudah-mudahan ketemu pada gawe ya. Ngene luwih di sini ba, malah bahasa singone no ya gawe ngaji, kesempatan gawe bete gawe, ndih. Ini dia puasa Asyura. Nike wah tanggal 3, wah ini bekarengan seminggu wah tame wah ite puase tene ndeq. Pas tanggal 13 ne, apa, tanggal 12 ne sine beulalangin ya, istirahat sejelo. Nah, tanggal 13, 14, 15 malik puase. Nah, puase tene arane puase hari putih. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, cukup leq hijrah Nabi ente sine, site perhatian adalah pembangunan masjid no, ya. Masjid pertama kali bangunne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika ne sampai leq Madinah, leq Yasrib, langsung Nabi ente tene bangun tempat ibadah, masjid arane Masjid Quba. Angkat tene tentang ibadah sine ba. Dalam Al-Quran ngenang innama ya'muru masajidallah, te pada rameang masjid. Alhamdulillah, ngoneq leq Jumat kan rame, kan? Makmurang masjid no. Akan beberapa keterangan dalam hadis, dalam kitab Bulughul Maram nyebut ya, Nabi bersabda ngenang amara Rasul sallallahu alaihi wasallam bibina'il masjid. Nabi merintah untuk pada miaq masjid pidur leq desa-desa ataupun leq kota-kota, silakan. Ya kan? Pada bangun masjid no. Laguq kata-kata ya'muru masajid ne ndaq temaknain ya sopoq gubuk lueq masjid, ndaq dengan. Ya. Jadi terameang masjid no ndaq lueq ne laguq dari isine, ya kan? Si kene makmurang masjid sine ba lamun harap masjid sine terameang. Ndaq kelon seke gubuk 10 masjid mah. Ya. Rameang ya. Innama ya'muru masajidallah. Jadi perintah dalam hadisnya nyebut ya, Nabi merintah kepada bangun masjid di kota-kota ataupun di desa-desa. An tanadzafa wa tatayyaba, lamun bangun masjid sine, jaga kebersihannya, jaga keindahannya. Kan sebuah kebanggaan ya selapuq te, terutama di Kecamatan Aikmel, masjid te selalu betul beleq ya sebuah kebanggaan deh. Beleq masjidne, bersih masjidne, wah tame wah keterangan hadis ngenang tanadzafa wa tatayyaba. Harus ne bersih, harus tatayyaba ne indah, ne bagus. Ya, modelne ne bagus, cat ne bagus kan, lueq dengan ngitaq ya. Makanya Kecamatan Aikmel ba masjid secara betul beleq wah tame leq kategori sine wah deh. Nah ini. Laguq tene dengan keterangan hadisne jaga kesucian masjid. Suci langan be, Nabi bersabda, "Man sami'a rajulan yansyudu dhalatan fil masjid." Yen araq dengan dedenger ngumumang barang ilang leq masjid, falyakul, "La raddahallahu alaik." Jawab ye ngenang, "Mudah-mudahan ndaq nesade iden dait ye siq Allah." Fa innal masajida lam tubna lihada. Karena masjid sine ndeq ne taoq ngumumang barang ilang, masjid sine ngene merebasa hadis, fa innal masajid, sesungguhnya masjid sine lam tubna lihada, tebangun masjid sine ndeq ne taoq dengan ngumumang barang ilang. Ya, masjid sine kan taoq dengan ngambil dengan ngapa, nanggo dengan sembahyang, nanggo dengan ngaji, ibadah. Ini masjid. Kan sai-sai manis sai-sai. Man sami'a rajulan yansyudu dhalatan fil masjid. Sai-sai dengerang dengan ngumumang barang ilang leq masjid, falyakul, hendaklah jawab ya. Apa jawaban te? La raddahallahu alaik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ndeq ne nyade iden dait ye. Ya, mun araq petugasne ba kadus langan ngumumang kan, araq spekerne mah kadus noh, ndeq. Mun kadus langan ba ngumumang si kadusne puas saling bantu. Ya, ini terangan hadis. Sedangkan hadis lain, "Idza ra'aitum," ngene nyebut, "may yabi' aw yabta'." Sai-sai tenggitaq dengan berjualan atau bertransaksi leq masjid. Dalam keterangan hadis, "Faqulu lahu," jawab ngenang, sayang ya ngenang, "La arbahallahu tijarataka mudah-mudahan ndeq rugi. Araq tengah duit ne, ndeq yang tengah ndeq. Nah, laguq lamun araq ilang, ndaq kedon, apa, ilang penarang umang, mudah-mudahan sang besoal ini, ndeq laguq bedoe tenang, la raddahallahu alaik. Ini hadis laguq dengan kehilangan kan mun beli ongkat mudahan dah dait ya ba. Bang pun ini, ndeq. Ha, laguq beci-beci kata nang la raddahallahu alaik. Ini cara ente nyuciang masjid sebenarnya. Ya, cara ente nyuciang masjid sini karena masjid sini la tad'u ma'allah, atau dengan nanggor dengan ibadah ulihnya tipaq Allah Subhanahu wa taala. Idza dakhala ahadukumul masajid, nah, lamun te pada tame tipaq masjid, fala yajlisu hatta yusalli rak'atain, ndaq teman pada tokol, sindeqman te pada sembahyang dua rakaat. Tebiasayang ini, ya. Setiap te tame leq masjid sine, ndaq teman tokol, sindeqman te pada sembahyang sunat dua rakaat. Ini taranin ya sembahyang sunat tahiyatal masjid. Nah, mungkin ini salah satu hikmah lengan apa hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi ente bangun masjid, Masjid Quba, kita alhamdulillah leq tempate, leq Lombok sine terkenal aran 1000 masjid. Ya, 1000 masjid ngene ndeq. Nah, ini jadi masjid-masjid saq araq sine tentune ndaq teteme leq ayat sing ngenang walladzina takhadzu masjidan diraran. Mudah-mudahan ndaq naraq masjid dirar. Ndaq naraq masjid pemecah belah. Mudah-mudahan ndaq naraq, ya. Cukup terdengar hadis sing ngenang ma a'zamuki wa ma asyadda hurmatika ketika Nabi ente nggitaq Ka'bah. Apa Nabi ente ma a'zamuki? Maha agung Ka'bah sine. Wa ma asyaddu hurmatika. Sanget siq tenghormatin Ka'bah sine ngene. Walladzi nafsi biyadihi lil mu'min asyaddu hurmatu indallah minka. Maraq bahasante, Ka'bah ne sanget siq agung, sanget siq temuliayang ya. Laguq demi Allah Nabi ente, nyawangku, maraq bahasante, nyawangku leq genggaman Allah sine, sebutne siq Nabi, kemuliaan dengan si beriman sine lauq jauh lebih terhormatin leq sisi Allah ketimbang Ka'bah sine. Kehormatan dengan beriman jauh lebih terhormatin ketimbang Ka'bah sine leq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka'bah ini, ketika kita Ka'bah Nabi ente, maha agung, maha agung Ka'bah. Mulia Ka'bah sine ngene. Laguq Nabi ngenang demi jiwangku leq genggaman Allah, hak martabat dengan si beriman sine jauh lebih mulia di sisi Allah ketimbang Ka'bah sine. Artine, be kemuliaan dengan beriman termasuk sine kal bunyan yasyuddu ba'duhu ba'dha. Ya, saling menyayangi antara dengan beriman. Artine Ka'bah, apalagi masjid. Lamun masjid menjadi dengan beriman kacau balau, jauh lebih mulia persatuan kebersamaan dengan Islam ketimbang masjid sine. Ka'bah doang Nabi ente masih lebih mulia kemuliaan dengan beriman ketimbang Ka'bah sine leq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di sini jadi perhatian te leq kalian te. Nah, penutup tiang te ne, karena ite leq tahun baru sine, di tahun pira, 1445 Hijrah. Jadi mudah-mudahan sekalian te siq hadir sine tetep leq hadis sing ngenang khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Semakin bertambah usiante, mudah-mudahan semakin bagus amaliah-amaliah te. Nggih, ndak tetep lanjutanne sing ngenang wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh. Araq dengan berombo umurne laguq lenge doang mas pegawean. Ndak ne. Ya, bakal keterangan dengan riwayat hadis, "Idza balagha rajul arba'ina sanatan." Sai-sai wah sampe umurne 40 taun, walam yatub, ndak araq perubahanne, ndak araq peningkatan ibadahne. Umur 40 taun, ndak araq peningkatan ibadahne, masahas syaitan wajahu biyadih, Ine tandene setan sine nyapu mukene. Wa qala li abih, dan keterangan hadis, setan muni tipaq, muni yang ngenang, "Demi bapaqku," dengan setan. Wajhun man la yuflih. Ine tandan dengan ndeqne beruntung. Ya, lamun umur 40 taun, ndeq naraq perubahan, peningkatan-peningkatan ibadahne, peningkatan-peningkatan amaliah-amaliah solehne, berarti ne setan no ngenang bi abi, demi bapaqku ngene, man la yuflih, ine tandan dengan ndeqne beruntung. Nah, ndih mudah-mudahan ke, enggak ne wah tiang sampai kena awal pembukaan dengan apa arane pengajian titi. Ndih, kahitir wane dengan tiang mungkin sanara dengan jemaah si hadir, lamun daraq be tiang tutup menawah lebih sedap. Ya. Doa iftitah niki. Jadi, tatkala tiang mengucap, "Inni wajjahtu," nah, itu juga wajhiya. Nah, "Inni wajjahtu" niki tatarannya bagaimana, wajhiya niki ibadahnya. Akhirnya, bersih ibadah kami, insyaallah. Terima kasih. Ya, mengenai tejelasang ketika tenyebut bulan Zulhijjah. Ite ngenang pengajaran Nabi Ibrahim kance keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Salah satu ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam tentang ketuhanan. Nggih, tentang ketuhanan. Sebenarnya salah satu ajaran penyerahan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te ngenang wajjahtu wajhiya, dalam kitab Fiqhus Sunnah, juz pertama, ada riwayat ini jelasangne dengan sahabat Ali bin Abi Thalib bercerita ketika Nabi sembahyang, baca takbir, sindeq neman baca Fatihah, bacane wajjahtu. Laguq leq kitab-kitab fikih Syafi'i jane, ndeq nang wajjahtu, inni wajjahtu. Berarti lamun te nang inni wajjahtu, ite ngedu lafat Al-Quran surat Al-Anfal, cerita Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Inni wajjahtu. Nah, secara bahasa kan ngoneq jelasang ya. Ngadu inni, inna sebenarnya inna taukid. Taukid sebenarnya tabi'ur rafi'ul ihtimal. Ulama ahli bahasa menghilangkan keraguan, benar-benar ite sine menghadap kepada Tuhan. Inni, ya mutakallim wahdah, ite si baca ya. Sesungguhnya aku ngente, benar-benar aku sine. Nah, wajjahtu ite. Wajhiya Tuhan, ite si nyembah, wajhiya Tuhan si te sembah. Tuhan si mbe? Lilladzi fataras samawati wal ard, Tuhan si miaq pituq lapis langit, pituq lapis hanif, lurus. Nah, tegak lurus dene. Nggih. Hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku ne ndeq ku jari dengan si syirik. Wajjahtu tipaq ite sebagai hamba si nyembah, wajhiya sine Tuhan si te sembah. Yang penengenang wajjahtu, hari bahasakan, aku si menghadap. Kan ngadu damir mutakallim wahdah, mau. Dan ya ne mutakallim wahdah, tu ne mutakallim wahdah, ite si sembahyang. Inni wajjahtu wajhiya. Deh. Dan apa mun te kurang tauhid memang ndeq seno kene. Lamun te si mantep tauhid ne ba, insyaallah. Dengan inni wajjahtu wajhiya. Aku lamun te bicara tauhid sino kan luar biasa, nggih. Wek kata anuan. Bahkan araq riwayat sekeq, nggih. Araq tan ceritaang Imam Hanafi rahimahullahu taala dialog kanca Syekh Dahiri dalam sebuah riwayat tentang tauhid. Imam Dahiri sine ahli tauhid, hampir ndaraq nyengkalah ya debat tauhid. Andekan yang ngenang neneq ndeq naraq, ndaraq dengan berin debat, ceket ngeraos debat tauhid. Sehingga hadir yang ngena leq gurun Imam Hanafi, Imam Muhammad taran majlisne. Ketika ne kumpul riwayatne sino, langsung ya ngenang sai bedialog kancaku tentang tauhid. Imam Hanafi saat sine usiane 17 taun, masih bajang. Ya. Langsung ie ngangkat ime Imam Hanafi. Remehangne siq Dahiri. Ih, sang beciqne lawan aku. Pire ulama-ulama besorban kalah isiqku. Pire pejabat-pejabat kalah isiqku ngene. Ngenongkat Imam Dahiri. Apa jawaban Imam Abu Hanifah? Ilmu Allah no ndeq netoloq ie leq dengan si bejubah. Ilmun Allah sine ndeq leq pejabat. Ilmun Allah no taoqne leq ulama. Ino jawaban dengan Imam Hanafi ketika dialog. Ini ngerongkat doh mulai wah araq ilmune kanak ine dengan Dahiri ketuan ine ya. Ku beketuan sekeq judulne. Araq kenenen araq ne bejawab. Lembe taoqne ngene. Ya dengan sino ya. Petane ngetono yang neng Imam Hanafi. Ku mbe neng jawabanku. Mbe dalilne neng no ya. Dalilku leide. Coba ku ketuanin side, idup ke side, idup. Araq ke nyawande, araq. Mbe to nyawande? Leq otakde, leq imande, atau leq nende, tedoq Dahiri. Lembe to nyawande. Lamun neng leq otakde, bekan neng wit imande. Ya lueq ke nyawande, ndeq. Menang kan? No jawab, no pertanyaan Imam Hanafi. Ne dalilku tentang Allah no, ku ketuanin side idup si idup. Ku mene idup araq ruhde. Ku ketuanin side mbe to ruhde. Leq otakde ketaoqne. Leq dadande ketaoqne. Leq imande kengen. Tedoq Dahiri. Kalau menang leq otak, bekan idup nene. Lamun araq ne, bekan idup imane. Jadi tedoq Dahiri si Imam Hanafi sino. Padahal ine apa arane deng riwayatne Dahiri sino masalah tauhid hampir ndeq ne bani pada ulama. Laguq Imam Hanafi ndeq patia tentang tauhid. Ini laguq ketika kembali baru pertanyaan wajjahtu, insya Allah lamun te sering mempelajari tauhid dengan sangat apa, dengan sangat paham kita memahami ungkapan tengenang inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, ya. Lamun tenang wajjahtu, ite si nyembah, lamun tenang wajhiya, Tuhan site sembah. Teng hadapan dirite, leq zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jawaban deh. Semain aruana, kahite wah wangi jam 5.30 pembukaan, kahite kajian te sindeqman tiang akhirin, ya, tepadu barang-barang hadiah pahala Fatihah, tipaq selapuq gurunte si wah ngajarite, mudah-mudahan jari inget kali gurunte selapuan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama atau tokoh masyarakat, sempat patah ya, si wah ninggal dunia, umumne, khususne secara Batu Beleq, selapuanne, mudah-mudahan segala amal ibadahne diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng-bareng hadir selapuanne bacaan pahala. Al-Fatihah. Selanjutnya, pada ngoneq dah awalnya doa kepada Allah untuk calon, apa, untuk jemaah haji ente. Alhamdulillah, mungkin kalau terlombaq wah uleq, nggih, masih-masih leq Madinah kah? Jadi, kita berdoa tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang dalam berita no, ini termasuk tahun si lueq wafat, ya, wafat leq Tanah Haram ibadah haji, 600-an lebih deh, lima timbang tahun si wah ini termasuk terbanyak deh. Ini. Jadi, kesempatannya kepada bareng-bareng, para niat doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk para jemaah haji ente. Mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan selamat berangkat selamat uleq. It mudah-mudahan nemu predikat haji yang mabrur. Dengan niat doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada bareng-bareng baca Ummul Kitab. Al-Fatihah. Penutup tiang lupas ke, tiang nyampaian terima kasih leq jemaah Batu Beleq. Alhamdulillah, bulan Zulhijjah serubin, muta bareng-bareng ziarah makam, deh. Tiang nyampaian nama pengasuh pondok, nyampeang terima kasih leq jamaah khususne Batu Beleq. Alhamdulillah, mauq ite bareng-bareng ziarah makam untuk temelihara, menjaga salah satu sunnah dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Te nyampeang terima kasih karena kesibukan-kesibukande tinggalangde sejelo untuk te pade bareng-bareng ziarah makam. Te nyampeang banyak terima kasih atas nama pengasuh Pondok Pesantren Al-Mannan. Demikian kurang lebihnya tiang mohon maaf, tiang akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Mulia hati ngaji.